Жангжиши ахыр ярдәм әвәтте. Ән яңа куралары белән җабдынган 6 дивизия аскер килеп атты. Буларны япуллар белән булып аткан каллык урышның içиден аҗыртып атаин әвәткән иде. Бу вакытта Жангжиши инглизларның иштиненнең пучкыга чаплышып, булардан Япониягә каршы бер мәдә урыш мәйданы азырлышын тилеп ялыра атты. Шундый кылганда үзлексез гәлбе кылып tiz surat ilgarlayotgan yapon askarlarining chami ostida mejilib ketib borgan yuzini qutqazib olaaydi bu olti diviziya askar turkistonning chegaralariga yaqin kelganda turkistonlik chegara qo'gilg'ich qismlar tari to'sib qilindi ular o'zlaricha turkistonlik chegara qo'mandonini ko'ldirlatmoqchi bo'lishdi arilardin bir qo'mandon chiqib turkistonlik qo'mandonga biz tu оrislarning y yola kommunistishib ketgan shus adibini berib qo'yish uchun keldi

Тагла, севэрлик ва субатлык хизматларның юзләрдән балкыган нур белән яңатангны күтү алды. Куран ташлар үстіндә намаз әтепләр төзелде. Текбир сәдәләре, чилгылары каплады. Маневрлар яңа баştән башланды. Күлкілек бер хәбәр итеп geldi. Жаңҗиши өзи ярдәм кылып куткызган Шингши сәенне вазифедән алып ташлап, Шәрқи Түркистандагы рәисликкә Уҗоншин исемлек башка бер Хытайны тәенләп төмиш. Бу хәбәрне аңлаган Осмон Батүр күләмсәрәп торып Сайп булмаган нәрсене, лаик булмаган берләргә тарту армаган кылышып кеткене, Вәтенмиз хыдди уларның дадыстан калган итизлектек диде. Яңа калган бу фамиллик катты қол, рәхимсез бир иде. Яңа ултырган бу мәнсап тахтыны мустахкемлеш өчен, кул идең калган һәр қандыҡ væкшәйлекне кылышы белән ишене башлады. Бу катты қол сиясәтләренең төнья кәдәменә Түркистандагы укымышлык кешеләрне юк итүш белән башлады.

ular tog'u taşlar orasida qurol ko'tarib jang qilganlar bilan o'xshash vazifani ado qilidi hatto ularning jang maydonitm xatarlik ko'madingmi azizim shuashqa xitoy dushmanlari ang avval shularni yo'qitishga otlandi chunki ular bu kishilarning o'zlariga xatar olib kelbiliu dedim partiolliq urushlari yana boshlandi xitoylarmi jangni qlashanligini tushunishga boshladi

ixlosman bir islom alomi bo'lgan alixon to'ra boshchiligida iniqlob qo'zg'ab xitoylar bilan qattiq elishishlar natijasida ilir rayinning hokimiyatin quliq elib mustaqillik e'lon qildi ming to'qqiz yuz qirq to'rtinchi yil noyabrda alixon to'ra sharqiy turkiston jumhuriyitinin raisiga saylandi general o'smon botur odamlar bilan birlikda uninabaat qildi o'smon boturdek muim qo'mondonning tajribalar natijasida oltoy va cho'chak istiloin qutuldirildi xitoy dushmanlari ig'ir talofat uchirtildi rais alixon to'ra buyruq tushirib osmon boturni oltoy viloyatning voliyliqa teyildi alixon to'ra bu zafarga o'zi yolg'iz erishmagan edi sharqiy turkistonni xitoylardan tozalash sharti bilan ruslarning ko'p miqdorda qurol yaroq yordim erishgan edi bu xitoylarni tozalash uncha osonga to'xtamadi taslim bo'lishmay jahillar tirkishishdi turkiston islom qo'shini'a jangchilar to'xtamay qaytilib turdi

Adam doğrusu da ondak getirdiğini Dedi. Külüp gettim. Mansur mu külüp getip sözünü dağınlaştırdı. Dağılıp bulu atkanı Kıtayları sülühe talep kılıştı. Beyaz rət kıldık. Anlamadın Dedi Mansur, mən talep kisal yakılışıp. Rusya reis bu sülühini kubil kılışka zorla ötüptü. Kandak sülüken o? Dedi mən zerdi bile. Mansur bilmedim. Diyendek mühürüsünü kısıp bizning yeri mustaqilligimiz ya'ni muxtariyat abtonomiya xitoylarning chekinishi ularni o'rniga bizning oiilekin men bizning vatanimizning tamoman mustaqil bo'lishiga umid qilaman ammo uruslarning g'arzini besihxis butunlay mag'lub bo'hni ozuqilmizarbosqacongap qo'shdi